Il treno regionale di Trenitalia, proveniente da Venezia Santa Lucia e diretto a Bassano del Grappa, delle ore 14:40, è in arrivo al binario 12. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Ferma in tutte le stazioni eccetto Cassola. Il treno regionale di Trenitalia, proveniente da Verona Porta Nuova e diretto a Venezia Santa Lucia, delle ore 14:45,